Ia e whātutu atu tō o manatu. Vanu ilalo o maunga ilunga Mungala mati munga Onu umamao wa o tau wasa O fea e o rosali Oi, olo ula, lo umasina Tafia luese, malene hongisa Wautangi atu, ile tua letama O fea e oi rosali Yeah
Atuai ho foinga O ma faufaunga ia so uma O fair air o Rosalie Tafia paya tu tafia vai la pele o fea o iai So si uleo sao pu malu se vai molo ufatu Vanu ilalo o maunga ilunga Mungala mati munga Onu umamao wa ota wasa O fair air o Rosalie O fair air o Rosalie O fair air o Rosalie All over Samoa. Aoauli nei o kasputi alu. Aoauli sui alingila ura le kio. Eva mai ina se fulu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Ole wa avatonu le July se funu male lua ile ni vaingo le Aoauli la so lulu le so le tupule ne ya so i a so se fulu. Ole ni masino se jema lua fe lo se fulu male lima if you feel nga e toi fa tala fa toi le ni vaingo la Aoauli man tango feel sulu we yo ave ole la mo ai se ma fa fa mo o ma mo tanto uma ile onga to tonu ngale mu ole ni fo i va yaso. Ole venga solo na lua le ni ole masino se jema lua fe lo lima if you feel le tanto programme Ole Aoauli ma Fofogamua fa tala fa toi la mai mo ya malau fa fonga anga fa tona mo tama lawa fa le finga wenga tono PCDC lungo le tele lungo penga te fa ilangi ma so se tulu olo e ma futo mai le ni vaingo la Aoauli ma lo le fa le fiva ya ma lo fo ile on the site a fe le to wa sulu le ni fa ya singa si lo ke le o ko le e mo na fa malawan tu le tlenga ya tu tie pe o le to ba tanga Ja, mele town ali la si uri me foi stimulate ma wan tu le wan tu ma tai si really tu lai fai le fia na nei swinga mali o le ta e mo ya le tau sa vili le tich ai le o tu sa male manu no le nei ai tanto ile sa tama ya ato ai foi male so nga fua o na fi to violon ya le sona ya le ai me fina e tu foi le la ai di tau le ap telefo ilo o fu ma fa ba fu la au le ya Aoauli Ja, ua tanto Aoauli mai ia le o ngā tonu o o le niva ia so i le whianga ia o le aturu mga ruenga tute ma whaiva lo filima. E langa tufu i leo le au datu o na iala mawhanau ia onga o le kuanta lo na tolu i pia o na wha ua wina. Ja, se i au wha pa i antu i au na pa i ale tua o lo tau suina li puwai o le ola i so se whanta whai toro lava ma lo le tutalo ma lo foi. Ja, le o no sai. Tape de pena foi le upo fola ya wala fa nga tu le fa ngol le riva yes va viola lo aso o le rifo ia va yaso ma le rimba sino sistema o tanto o le lo to umian tanto pese foi ile lo to tamati ya le fa jalo fa tu foi tamama tu da ma tu pa anga masani le tanto wala leo e pe ona mafuta mai le tai Aoauli e fiafi po ia ma le vavea foi le temi usu mai ele sunga le o ia te vai e le ganto in leo le malo se le nu ia o lo o anga ia tu foi e ngā ruenga wale sa ili ngā manuia wa ale ele tu ia wale ei foi se kako
wa le se tupe ia le se tanto le se tanto le se ka ko lam ia ele me fe fono tongi a tanto pili me fa tino le tele wa tanto fuanga e pe ona ia nei ai ma lo le fe o le fiva ia ma lo fe le on sai ma lo le tangwan tai be tu so le afo le valu i le po ana po anga ia tu le tu live le famile fa mtulanga po o li poti mai Samoa o se taimi fa pena le na mai ai le toi feita wina o palota le tu malo fa palota le o palau li lua le o lo o falling mai ai o lo o tu mau pea ia le manu malo mai ai o le tofai fiu poni fasio e pelea o nei ai le tātou mata upulena mua le santo laulawina ma fa pe foi o le fa tino ia le ngā luenga le fa msidonga i le Aoauli nafi se ia o antulava i le po ana po o lona winga la o le tūlanga nai pi o le tātia mai le mata upulena i le po ana po o lo tūmau pea ia le manu malo mai ai o le sui tuto tasi le le lifa no le filanga no le vang fa fai le fa tu le tu Samoa tasi le to fai fiu boni fa sio o isi mata upo se fulu o le na valawina i le tai ona le lai le tu lai se fulu taimi Samoa ia isi ata to mata upo nai se fulu ia mai o mata upo mai o mata upo na tu ina tu le vang fa fai le chapi pi e fa sanga i sui to va ia le manu malo le vang fa le fa tu le tu Samoa tasi o nisi nei o tanto wafo o tanto i tu malo e pe ona fa ia le toi fita wina le o palota ma tu le palota le a palauli lua e tasi lava le palota le manu malo ai ia le tofana ia fiu Bonifacio e le isi sui to va le fa tu le tu Samoa tasi le na tu langa lua ia pe tai o le na manina mai le po ona po ia o lo tu mau pia le manu malo e le tofa ia fiu Bonifacio o isi tu malo o lo o fanga solo lai le dei aso o lo ye le tu malo fa palo tao ala tau i sifo le na tu lai mai pe manu malo mai ia le sui tau vale o le fa tu le tu Samoa tasi tu ave la fa tele valo anga ta i titi yona e lima se laulus fu le luana palota le na fa wina lo ia o lo o fa pela ona talo sanga ia ile tomi tai fai pule le fionga ia li mo manu moti lo fa tu au ia le na ia maua palo tai fa se lau fitu se fulu mo le fitu o le se senga fa se fulu mo le lima ia palota ai le fa wina le tanto lisile ile matalo doanga na fi mo le fionga ia li mo ia va maina vai o meila na saunoanga o le awira tu mata upu ye toi faita wina o lo ye male anga fo ile mai ala mata upu le ona fa pelea ona toi fa wawina tu mata upu nei i talo sanga fo ile le potang i mea tau fa tosina lo no winga o se tasina le o moli ma e tu idan tu le tu tono talo sanga na mo mata upu tau fa tosina ile fa masidonga lava le au talo no atuai e fua le mantalo no le fia nafi ma le fionga ya li mo yava so e seisi tu po seisi ngana taula tamai o le nganga le tu ina tu ai le toi feita wina palo tane ya nisi su ya fai pule ina ia maua ini fa maua o le na toi feita wina lo ia palota i to tonu o le fa sinonga ina ia family ina le tu la fono le o fenga palota pe afa pele tu ina atu ia se talo sanga po se tangi foi e fa te taule ni fainga soli tu la fono o le fa to sina i le vai taimi po le taimi o le fainga palota ya o le si tu malo ai ngai le tai le pale mai ai ya le fionga ya au pa mulipona ala aloi te fua mulipona o le fast na ia maua palota e afe se la wono se fulu maliva o lo luina le ai unga e le fionga ya mulipona le an tawala sa laki o le vang fa le chapi pi na ia maua ia palota e afe se la maletolo o le se senga ono fulu maleono palota o le tumalo fa palota o le pantai tupa i lunga o le tumalo lea o lo o manu malo mai le fionga ia tofua Edmund tofua o le fast na ia maua palota e tolu se lau fa se fulu maleono i le feitunga alo ia o lo o luina ia pe toi tal sangina le toi feitawina o le unga
E le fionga ia fua ava sau malu sulu I malo amatanga penaia o le vaenga whai le HRPP ma le sui fo I lea whai pule mai le paia inga lona se fulu mal fitu o le pale mene o Samoa na ia maua ia leo whai leo palo tai lua se lau se fulu o le se senga se lau tolu se fulu ma le ono se lau tolu ono e le tumalo whaasale le anga numera tasi whaasale le anga numera tasi o lea na manu malo ma iai I le whaitunga no ia, le talenga ia le tinganga mata whai la wila I inga o le whaatotu I le tūsa mo o tasi na maua I lea sui tova. Ia le whai palo tai vanu se lau ono se fulu ma le ono. O lo luina la le toi whaitunga o palota, e le talenga ia pipi pa uli te vita ta riu si la pati o le vanga whai lea le HRPP. Na maua le tō whai ia pipi le whai palo tai fitu se lau. Lua se fulu male lima. O le se senga se lau fantasi palota, tasi fantasi. Tantu whasalatu I le tumalo whapalota o nganga I whamaunga lua. Nganga I whamaunga lua, o lea na manu malo mai e le fionga ia fo isala lilo tuu yoane, o le whatutu I le tua samo o tasi. O le olo o widantu le mata upo le toi whita wino palota, o le fionga ia tolonga taua, so o ano sioeli, alofa I fo la mese o le HRPP. Palota na maua fo isala e tolu se lau tolu fa tolonga taua na I maua le tolu se lau ma le tolu o palota o le se senga tolu se fulu ma le tasi tolu tasi le se senga o atato palota na mai le tumalo o nganga I fo maunga lua ana lofi numera lua ana lofi numera lua le manu malo ma yai e le sunga le I fo mai le fionga ia I ono elek eke roma o le fast la ia maua palota I lima se lau fa se fulu ma le fitu. O le lui o le toi whaituino palota na awinatu lea le fionga ia ai ono tile ngafa le sa pale mai le tofi ia whaipule le tumalo I lalo le tanga vai le HRPP le paia inga lona se fulu ma le fitu le ua mawai atu. Palota na maua ai ono ele ke roma I lima se lau fa fitu ai ono tile ngafa na ia maua palota I fa se lau fitu se fulu ma le tonu. O le se senga fitu se fulu ma le fa fitu fa palota e se ai ono ele ke roma ma ai ono tile ngafa e le tumalo fa palota fa sale le anga lima o le ana manu malo me le fionga ia vui sione inga o le fantutu le tua Samoa o tasi na ia maua palota fa se la ono se fulu ma le vanu au widantu le mata upo le toi whaitawina e le fionga ia pesita vai fau te vanga ena o le vanga whai le HRPP. O vui sione inga na ia maua palota e wha se lau ona valu. O pese tāwa I fau na ia maua palota e tolu se lau valu se fulu ma le valu. O le se senga palota I lua, ia po o I unga I lua e valu se fulu palota. Valu se fulu palota. Tātou whasalatu I li tu malo fa palota o santu paitea. Santu paitea na manu malo ma I le sui o le whantutu le tu Samoa o tasi le vtarenga ia asianta tavu I tafu sa le vao na ia maua palota e wha se lau fitu se fulu ma le ono. Na malono ai I le sui sa avea ma sui a whaipule I nai tu sanga o tuana I antu manisi o paia inga o tuanai le fionga ia lau tafi fio se lafi per sao. Na ia maua palota e tolu se lau fitu se fulu ma le lima. O le se senga o palota I lua e se lau ma le tasi. O le I tu malo fa palota o sanga tolu le na manu malo ma iai e le fionga ia sa la paulo tu ala poto o le fantutu le tu Samoa o tasi. Na ia maua ia palota e iva se lau tolu se fulu ma le iva tolu iva. Wa awida tule talo sanga le fionga ia tuala Oliventi a him o le banga whai le HRPP le ana ia maua ia le whai palota iva se lau se fulu ma le fitu iva tasi fitu o le ese senga e luas fulu ma le lua palota lua palota e ese ai ia mali tumano wha palota wa ana lofi numero tolu anga se ata taruwasa valilio peto o le whantutu le tu Samoa o tasi le ana manu malo mai ai e palota e valu se lau iva se fulu ma le ono valu se lau iva ono o le ana tu wantu le mata upu e le fionga iani apu alo faiva whaaui le lua le antau le sa o le vanga whai ale HRPP le na ia maua palota e wha se lau fitu se fulu ma le tolu wha fitu tolu
O le se senga, fa se lau lua tot. Fa lua tot. Ia? O mta upuna o leo lo o tola lo wina. Ile fa masinonga ile so. Ia antoa i fo i malea soa tai au. O lo ile fa mai moe. E mai antu lea soa tai au. Ia utu ta wana maua mai. Ia po le ali unga le ai ia le toi whaitau ina o tātu pa lota. E ia ia le manatu. E le ia ni suinga te tele. Ia e mi se lava tātou i tu malo ia ta i wha se lau moro tupu. Ia valu se fulu a ngai ia tui lunga. Ai o whare pa lota po a mino i tu malo wha pa lota le ia le whaitunga le la iti lava ia pa lota ia valavala. Ia a tonu ia ina i suinga la iti. Ia utele uwhe atu a mea mama. Ia ai o le tūlangana. Nei te ia wa ia ni pa lota fo ia o le na misi le whaitawina. Ia pe le le whaitaunga. Ia e ono ia ina i suinga la iti. Ai fua i unga le na ia le whaitaunga mua i le po ana po. O le mata upu mua le i le va o fiu Bonifacio. Ia ma le isi sui tau va lea o le whantutua le tu Samoa o tasi. E le o ia suinga. Ia o lo no wing. Ia si tātou whaatati. Po le ane kūranga o le a o kuia. Ia nisi o tātou mata upu lea o le tōlaunawina. Ia ma whaitawina i to tonu o le whaamsinonga. Ia o stasina vaenga mo lo si le fia. Le dei vaenga o le Aoauli. Ia wala malama whai ue ma le teimi o le tātou lunch. Ia wa umalo lau lunch. Ia kōkō maari e whailunga a le isa kupe. Ia kangolo e whaafukai. Mo mori le whaafukai. A wange e le papa i runga o ao le lang i lau whaafukai. I le nā, i le ngasa maari anga lere. Ngā whaakawana ulanchi le ngia solu. Wow. Tasi limo i votu. Tau mo le aso. Ra ava le fafine taritane. Rahab the prostitute. Yosua mata upu e lua a olona fua i upu e tolu. O nā watu lea o le fe au o le tupu o Yeriko i a ra ava. Ua faa pe atu. I nātu umaya tangata na o atu i a te oe. O e na o atu i lou fale. A wā la o mai e va ai i le nuu uma. Ra ava le fafine taritane. Rahab the prostitute. E tā ua tele i le atua. Le whaao ngā ina o tina matama itai. I to tonu o lana ngā luenga whaola mō le lalolangi. O ra ava. O se fafine talitane, i to tonu o le nuu o Yeriko. Na whaao ngā ina e le atua ra ava. Na te whaola i tangata isa ra elu e toalua. Na asia siatu i Yeriko. Se i vaava ai. Ma se i mori mawina. Pe wha pe i lea nuu. Na oso whaia e Yosua ma isa ra elu Yeriko. Faa umatia tangata uma. Faa umatia manu. Na ora ava malona ainga. Na faa sao ina e lea tua. Ma faa ola ina. Samoa. Tele na itina matama itai. Ua le faa o ngā ina i totonu o le malo.
Ua le whaongaina i to tonu o e kālesia. Ua le whaongaina i to tonu o nuu ma awhio anga. O ala tau tāleni, o anga waa, o to mai, maata mai, ua le whaongaina. A ora awa, o le whawhine taritane, aina whaonga e le atua. Whaonga lana tāleni, whaonga lo na to mai, o lana whaau tautanga, ma lana tō whamamau, na whaaola i nai tangata Israelu e to alua. Samoa e, ua sawa leola whaamasino i nai tina. Ua sawa le tusi lima i nai tina. Ua sawa le whaailonga tina, whaailonga tangata i nai tina. Ile nei fo iaso. Fea ngai tātou i fe au mangaluenga. Ai ape a se i whaao ngā ia, tā leni, tō mai, anga waa, o naitina, i to tonu o e kālesia, i to tonu o le malo, i to tonu o tātou ainga. O le whawhine taritane o rā awa, na whaao ngā ina e lea tua, e whaima whaola, i tangata Israelu e to alua. Tātou te tālo. Lea tuai, a oa o maia i mātou, ia whaao ngā ina tā leni, tō mai mā ngā waa o naitina, i to tonu o mātou ainga. Tātou ia malaua fio i le nei yaso e manu ia aia mātou fe au. Lou lava suafa i Yesu, ua mātou te tālo atua i nei. Amene. This is
le si Fofogamua na le fi pese la telefon e whakasama le fia anga o yala I Samoa ua taulunga tuaile tātou polkala mena le tau mō le aso. E pe ora whungana atu lea ma tāperaina le sunga I le whawhingainga ia Reverend Iti Sonengafa le nei fo I vaenga la. Aouli. O le wa toe whamara whimiruto na tāle o le tu la tasi iai. Ja, is uma tātou ma le tali. Ja, ioi, tofu a tātou. Ma le tali ni na fo I mai le li. Ja, o le fisilila. O le ale mea nai whao ngai e lau tali. Ja, au le fo le na tali ni ia te oi. Ja, a wha peo lau tali ni ia o le kuka. Ioi. Ia lono winga makua, ioi. E maua I lau selini. Ioi. E usu le kai au po ma ngava walewa le po. Ya ele hanga o le nā tale. Ya e whapea ngāre whenga o ka penga ngō mea ngau tau mawhutanga. Ke usu le waweau. Ya e ke moe le vore po. Ya a whewha o lau tale ni o le. O le upu fola fola. Ya o e ai aranga. Ya a whewha o upu whai o le malo. Ya o tātou wale na. Ya e vai. E I fo le menta o le tale ni fo le leo le pelo. Lefa mai kala ai jira o mako o fai so ale mea ngā le ringa mai lon markana ko inga pe ko fai a koria o eri pe ia sa wa mio le mea ngā pelu ya man kuana siro makuana I kore mkukana ka penga mai fo ilele le ki ya e fa longo fo le pakia pa ka mai ko fa mai ai ya ang sa mio wako e fa markana ko inga ona me ra me lo mako ai ko fa markana lo mako anga sami buku ai nang orang aku langa o le ringa o le alua le ka afe mai for ka fa ai alua sirko I ngoma le romaku e luma ave singa fa lao ave singa ka mo ka ngore awo e we ke lo ke fa mo nga lo ka sami ma e ka ma fa fu ai
In this update, Scott Watson has failed to overturn his convictions for murdering Ben Smart and Olivia Hope. Open Justice reports the Court of Appeal has ruled he has not suffered a miscarriage of justice, upholding his convictions. Questions over how much information the public gets about the children of Tom Phillips. The fugitive father was shot dead in West Waikato early Monday morning, and his children were recovered after almost 4 years on the run. Child Matters Chief Executive James Searle says it's time we give the children privacy. These children are not public property. We do not have to know everything about them and about their lives. All we need to know is that they're safe and that they're well. And it's really a question of social responsibility. Police Minister Mark Mitchell had this to say in response. I certainly agree with the sentiment around it's about the children, making sure that the children are safe now and they're given the safest pathway forward in terms of their own rehabilitation and integration back into society. Green Party co-leader Chloe Swarbrick says it appears to matter where good energy ideas come from. NZ First Shane Jones has written to party leader Winston Peters on the state of the market and potential fixes. The paper seen by our newsroom notes splitting up the big gentailers is an option. Swarbrick says the Greens currently have a members' bill that would do that. But he made the point that he wouldn't be supporting the Green Party's bill because he felt a sense of loyalty to the current government. So unfortunately, this is the state of play at the moment. A Te Pāti Māori MP is doubling down, saying non-Māori shouldn't be campaigning in Māori seats. Last week, Takara Ferris posted a photo to social media of Labour volunteers campaigning in the Tamaki Makaurau by-election. He captioned it, quote, Indians, Asians, Black and Pākehā campaigning to take a Māori seat from Māori. His leaders labelled it unacceptable, but overnight Ferris repeated the comments on Instagram. The damn seats are there for us, expressly for us. And they're there for us because the Pākehās at the time and currently know that Māoris have unique rights. That's news. In sport, the Warriors have sought the most realistic internal help possible to combat the Panthers in Saturday's NRL League home playoff. Reserve grade halfback Jet Cleary has been playing the role of his older brother, Penrith playmaker Nathan, during opposed sessions. Hooker Wade Egan insists the younger Cleary's contribution is coincidental. Obviously the bloodline's there. He looks a little bit like Nathan and plays a little bit like him. So, I guess he's a little bit similar when you come up against him, but he's just playing his natural game at training and, he's been playing really well too, Jet, so he's been helping us a lot get prepared for games and good halfbacks that we're coming up against. Paris Lokatui switching from netball to rugby after helping the Tactics to their maiden ANZ Premiership title. England Test cricket captain Ben Stokes has resumed training and fast bowler Mark Wood is in line to return to action next week in a boost to their Ashes series against Australia starting in November. That's sport. I'm Jodie Gill. Radio Samoa. Fofogamua ia longo fa'atutuila ai se ifa afia tumo oi le lupe uluiva o te mana tua e fia I loa funa lo uaina o I tamai po tasi o te tiwai I le lalonangi si o unu ue uana si le tangai uai ele fale mai ma fale a o na papalani o matai e ia ele vai o fiso tafe atu I le sami e ia I male alala o papa ua fai le ama e vai vana tasi ua siri le matolasi manu usafesi o umatotu mai I le sami sao ia la ia e
solo le mai moanga I totonua lo unu o po tasina whanga malama E susu ai tua tanga loa fio mele I sea O ali isa ona o sio unu umai anamua O te levi I valepe o te whai fua o se tala O nai a upu lenga le whaale tonua I awa se tangata A whai e te leu si tai e te oi I le pama A whai ua fiu o le nuu o le asawali loa I le ala E po tasi ua sili le matalasi Manu sa pesi o umoto tumai I le sami Sao ia la ia E te tali tonu ai Awa o si o unu E se male fai me amba fai E lue tapua I ngā autu I si o unu Le e whakasa Mare katoliko ona whaumena E mōri a tau nangai lea tua mo tangata uma Ina ia manuia a inga I le malo o lea tua Whaamalo tua tangaloa mamele I sea Le uso ali I lufi luf matau lau niu ua atoa Le tele o malu e ngā ua o toa uwhaia Ma ole mea muli muli Samoa e masau lo uwai pai pai E po tasi ua sili le matalasi Manu sa fesi o umoto tumai I le sami Sao ia la ia E te tali tonu ai Awa o si o unu E se male fai me amba fai E po tasi ua sili le matalasi Manu sa fesi o umoto tumai I le sami Sao ia la ia E te tali tonu ai Awa o si o unu E se male fai me amba fai
fausa, fau ia tele. Faulau fausa, faulau fausa, fau ia tele. Faulau fausa, faulau fausa, fau ia tele.
O nisi o whaafianga sui, whiwhi lohi le rikwainga o le Aoauli, te tolu maui le toi tali watu I ngā wenga o le wha wawina o tiuta ma whaiva lo filima pe o le tofi ai lo tō paia, malo o tō manu whaafianga mai le tanti ana bani Samoa, e la kantai leo le sunga ia sua, misi luki sua, ia ma ke le mente ma ki lingi ta ale le viina le fioanga po tasi whale a lili, e pe o le vai toi foi o polkalame whanga solo le radio Samoa, tasi lima iwa tolu a mo, ile de ia woli mahantago fio lea so lulu, lea so le tupu asa sfulu deo se te ba lua fe lua lima. O te le mai lope na iai ia ni tamama tina matutua Samoa. Ua whaavalea se tangata fo ilele I whainga ia o loo pepesi wha mai tu tonu o le lalolangi I le teiminei. O le winga o la utala fo ilele. O te le mai lope na iese ta mama sa tina Samoa. Na vili antu iese tangata ma wha pe atu. Mea la o le fia fo. E fia suia o lua card. Mo meo bank card. Ea ma wha pe lea o na whaiai na tangata matutua lea tūlang. Ea ma wha pe lea o na leilo loa atu ai makad, ma leilo loa atu ai masele. Pa mele wha mtalanga leo te whaitau atu ai lunga I sole, e sere koi ngā mere o ia so ia whai ngā atangata tau wha sa se, ma tangata tau wha balea. I le nei vai tau. Pa mele le pito nuu I whangarei, up north, o lea na whai ai iai. E se tangata tau wha balea se mea, e ka o le whautuaina leo I la ua. E avatua la pin number o la bank card. Ai tuu I to tonu o la pusa meli. Pama ile matanga alwenga o leo. O lo o whaanga solo I le teimile dei. Ia la lan tau su enga e whaanta tau. I le itu enga tau whaavalea makau kia. Ia ua awhia atu I fo inisi o tamama tina mātutua I lewa enga o le antanu. Ia mai silia ma le se furu afe tā la New Zealand. Ia pe whaintau afe tā la New Zealand. Tupe ua ngau ia ele au ngau ia. Ia e pe ona wha taunu ina le wha ingola vea sona se ima vai atu nei. Wa mai sa wha pia lea ona wheso o tai atu le tangata tau wha amalea. I lea urungali. I lunga o le telefoni. E tatau ona suia la bank card. Ia e pe ona ta ua mai le tātou li poti. E o le mela o ta uai le vaenga lea o teilo, e to te leo tātou tamama tina mātutua. O le mafuta mai lunga o le tātou polokalame lea aso ma lea fu yaso. Ina ne I te iwa tupu se me whaape iante o le vili ato se tangata. Ma whaape atu. O lea e fia avantu lau card fo. Ai mo mia e mātou lau pin number. Ia ma lau card tuaina iai. E o ma le whaavau lava. Ioe. E le mawhai e se whale tupe I to tonu o New Zealand. O na whaia se tūlanga whaapea leanga e soli tūla whono lea tūlanga. E le mawhai fo e se whale tupe I to tonu o New Zealand. O na nofo astanga ta whainga alwenga o whale tupe nofo antu iante oe. Ma whesili antu iante oe ini au whaamatalanga. E whaantatau lea I sau tūsi tupe. Ia pe whaantatau lea I lau bank card. E ala ona maua le tūlanga leo le card. Pe talano ina le card. Pe a whaiwa le iloa lau bank card. Ia po lau F-Post card. Ona e wala aula ia le I ole whale tupi. Whaama le mole. Se po loka ne lavala ta card. Ina ni I te walu antu se ula whai e lo naivi. Ia a naivi o lono se le ni leo lo I tonu I. E ole si tu ta ua o le melea. O I e ta wai. Ia le teknolosi wha nei o na po, le mawhai o na wha o ngā ila o telefoni, whe a vea. Ia o te ilo foi mau malamalama o nisi o tātou tamama tina mātutua. E le malamalama I le wha o ngā ina o tātou telefoni whe a vea. A o le au ngā leo a tātou walo mawhana. E wha malamalama atu, maulatou wha tino ina. Ia a wala wha teknolosi wha nei o na po. E whaingo o fia I o na poloka le kād. E au no malo toi vili o le whalatupe. Ua mawhai lunga o le telefoni whi awea, o na whaatino lea tūlanga. E au noa, ia malau toi tangwala au I o le whalatupe. Ai o le mea lea o tupu I le mea lea, I le mata upu lea, o te ofu, sole.
Ia ua vili atu nei le tangata tau whaawalea whai atu le toi ina male lo matua. O le fia sui anto lua bank cards. Ai o se wha upunga foilele. O le nā o le a expire. Ia maratua so se card lava i ilo nā so expire. Ai pe umailo nā ngā. Ona o to meki lava leo na toi sui mai le whalitupe. Ia lau card. Pe ala talanta i le aso. E expire ai. Ia a maua antu la lau card fo. Ona e tangola ia tipi whaanini i se i tulong. Ia lau card tuai. Ai wha o ngā lau card fo. Na paua lau me whai e o le tungi e tono le pin number. Ia o le mela le tāru sanga ina ilo tātu o tono. Ona o se wha noa noanga o le matanga aluenga o leo leo. I nei tangata wha le alofa wha le ma whau whau. Ia ua lantou ngaui. Ai skanga ka e viria kuia ke oe. Ma fesili antu i antu. Tama. O le a fo ilo ngu mela o lau tu stupi. Ngā paua lau ka lai wha iei. Wa ayo yo waku ngā o mao ia. Ia, se i vanga nālawa. Ia o si au whānau. Ia o le tangata te tali tonu iai. Ia o ngā whaile o le kūlanga whapea. O le ngofongofo a le o le kānka kau whawalea vili antu o e lau telefoni whale. Ia po lau telefoni whi awea i mawhisili antu i ante oi. O le haringu mela o le si le tau whawalea le maa sanio na lawe vea. Nei o tātou tamama te nā mātutua. O le vili antu whai mai. O hei fwoi le suafa le sauno. Ia tali antu loa, tau antu lau suafa, tau antu ai malau whai. Ia wha mailo marwha amatalanga. O oe le ua manu malo. I le fia afe pe 4 miliona tala. Ia ona e fia lola i le. Ia o le avantu le e whateita inga. Ona e fia lola i le ma whape. Soli. Makau kia. O le me kaunga e whai. E kaunga e ngofo mai mawhau. Pe i se ta longa na e ta aloai. Wa kei lava e mangu malo ai i se kupe. Ioi. O le me mua nei tauna e mawhau. Ia ona e whape hantu lole. O le hawhara ka longa le heanga o mangu malo. A sisi o la tangata tau whaawalea. E whai atu i antu e vai. O le e hafo. Se fulu wafe tae la lau tupele fi avatu. Wa o lisi koi ngā kau whawalea ngā le whaingi. O mai e se furu wafi. Ia ale o le nai lua se furu wafi. Le tupe le fia avatu tonu lena e manu malo e fia avatu lau tustupe. Ai o te mo o mia. Ia le numera o lau tustupe. Ia a whaapea la o le ke sasi e i le vālea mai tango ave ia. E whaingo fia e le tanganta tau whaawalea ma le tanganta na ngau. O na la tau whaonga ina lau tustupe. E tala i lau sele. Ia e wha pitoa lava le nei via laputa inga. Mō nei o tātou ta māma tina mātutua. Ia, o ngā hui whapea mai kaka, e rea angia o kupe se kere o iei kokongu. Pe tasi le sene le tupe ngau i le tangata. Ore ngau ia, ore ngau. Ioi, wa wai le mau whale tupe le wa whaasana le vai kemilingi. Wa i company va le le wa whaasana le kau whaasese mar kau whaavalea. Ioi, ngā, e whapea nā le whengore mea. E pe kasi le singe. Ore kau whaavalea, ore ngau ia, ore ngau. Ai ia mātala tātou ta māma tina mātutua. Aua lava i te avea sau whaamatalanga mō lau tusi tupe. I se tangata i te le tali tonu mai te le masani ai. Aua foi le taatia solo lau card. Ai misi ale kako card. Kama foi le F-Boss card. Ia po le Visa card. Le whengo fia le tangata na watu ai o le whale o loa. Tit. Ia e mana tuafo, o lunga o lau card, whai o nei ai lo ingoa. O card fo ui o sao le timidi, o naua iei ma le account number. Ioi, ele ngatala i le account number, o naua iei ma lo ingoa. O le pito fo i tua, o naua iei ma numera e tolu na iei. O le numera na i ta o le CV, e ma whai e le kangaka. O ngā whaapei o oi, o le ari uingo ngā kanari i whongamo. E tu sa a vili le tangata nai whaila na whaata. Ona fsili maile o le whana olo. Ia, au maile ka ngomela. Ka au maile o igoa. Ia, e ta ua tu loa le numero nei lunga lauka. Ta ua tu wai male aso expire ai. A batu ma numera nai tonu. A whaia ala pe fia a whera kupere i lunga o lauka. O lono winga. Ua whaingo fia le nā tangata. Ona ave whaanga oi lau tupe whaiela na whaatau. Ia, o le mea la lea. Awani o tātou whaatalali, awani o tātou whaatama.
Ia matantou le whanau. Se kaumanga kuangia di le koe inga male lo matua. I mea tau tupi. E leo ia yangi kupe o pai solo runga le awala le niva i tau. Ai a fai ele ai a se kupe ko kongo lau ka. O longo winga. Ia ua paula vai le ai a se kupe o iei kukusa le ia la ka. Ia ai hala na avantu fa fautuanga. E le whaingo fiel sa i ringo le selen. A le afu maruru e afu mawhanawhana e le tangata. O lewa luas fuluiva milute o te enele i tula e tasi. E fa tala fantu e le fionga de saori i antuala fau an taavili pantea. E fa pefo ia o lepa melisama le ainga lema utomaina i sini au se talia. O le whātoa uma o tātou tui pui ar COVID te tau ona whai. O se awala i tau sia lelei ai tātou, o tātou tua a mātutua, mai e pele i ai tātou. E pipisi le COVID le vau tangata, lea e ono a whaina ai tātou uma i awala ese. O nisi tangata e siri atu ona tinga aina nai lo isi. Mo le pui o oe mai se mai onga. E whautua ina le whai o le tui pui ar COVID mo tangata uma o 5 tau sanga malunga atu. E le ai se tutongi, mai ma whai ona whai pea uma le ono masina talo ona whai lo tui pui rata mai ar COVID. Pena e maua fo e wha mai. Mo le whatonu ina o sau awa noa po le fia maua o nisi whamatalanga. Pawhatsota i lau fo mai po le whale talavai. Pete tanga i le bookmyvaccine.nz. O le manu lula wa i tātou i New Zealand, o le maula vo le lua se lau tala i le sei le Digicel, e vave eina mawhanawhana i o e Samoa. E se fulu whailunga ta i lua se lau tala e anga waa i tātou i New Zealand ma Australia, pe halafo se top up luas fulu lima tala pe siliatu, e whaunga ai le ClickX. E te anga waa fo i le sei pe a whaunga le ClickX e lafo ai lau seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa. O le awha yele sei i Australia te tasi, ma o le ni whapitoa e amante le aso whao o kuso, ai mai e le aso luas fulu male ono se tema, e ia inga o le nei whapitoa, seki a Digicel. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui o le whana witi, o tupui le COVID is fluiva, mo i lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui o le flu. Wala au telefoni, 255 25 iwa. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa fo mai mangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Faletusi po le Public Life Drive Doctors Clinics. E whātula watu lau whaafonga anga Samoa. Ai mātou te fia e whaelo atu le tau fonga po le tender a le Moana Rentals. Ori ta wale o lo fia whaatau e se nātu. Sila ane e le tātou api o whoringa po le Facebook page a le Moana Rentals. O lo iai a toa lava le nisi o ta wale fau e fia whaatau i nātu. I le tau fonga. E whaangata le nei tau fonga le aso sfumalima o se tebalua whenua sfumalima. Ma e iai inga whaabitoa. Mo lo sila fia. O nei ta wale o lo vaia matausi wha le lei e tātou insidia. Ai ua fo le vai teimi o le tausanga e whaatau e sei nā tuai. Ai au mai isi ta wale fau. Au a le whaua wina o le tautua a le Moana Rentals i le whai unga le nei tausanga ma le tausanga fau. Mo nisi whaapatalanga wala uane te vanga po niu Johnny a Kau i le telefoni 515 o iwa lua. 515 o iwa lua mo le Moana Rentals. Tasi 5 amo. Radio Samoa. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. O te whawhiloa i tātou tinu o, mai tātou polkalami o le areto le ola nei fo yaso, ia whaatalofa atu ia te oe, i le suafa manu malo, tātou ali i whaola o Yesu. O le luar konito e whai upes fulfitu e whapea, o lo matou le manatu natu i mea ua vaaia, a o mea e le vaaia, a wa o mea ua vaaia e ngata mai, a o mea e le vaaia, e whaavavau ia. A le upu mo o e lasol nei, ta pena mo lo whaavavau. E whamatalanga te malo i longa fo lea pilionea e ngoa ia Steve Jobs. O ia lea na whaavaina le me wheleo le Apple Company fo le whai mai ai le iPhone. O lana tala ia na whai ina ua lata lawa ina maliu.
Na maliu o ia i le 5.2 o na tausanga. Ia ona whaamauina leo lana saunoanga mulimuli sa whailunga lona moenga whapea. Whai mai lana tala. Na o ausia le tūlanga maoa e o la pisinisi i le lalolangi. Peitai, mai le nei a whaeaina, o te le imawaina le oli. Ina ua o ta oto i lo moenga ua o maiti ngaina, na o iloa ai, o le lawiloa ma le oa, na o maua, e le ai so na winga, ina ua o latalata i le oti. E le imawhai na oa, o na tauwhia lo na ola, ia mawhatauina lo na ola. Le te o whai mai le whamitalanga whaila Iesu, se a le au ngā i le tangata, pe a whai na te maua le lalolangi uma, ai mau lo na ola. Nisi upu tu so whai mai Iesu, se a le au ngā e te maua ai mea umai ke mga o ai i le lalolangi le nei, ai umai fonga e ke le maua le mea sili na tāua. Wa lusi lo soul, o le soul o le tangata moni i tonu, ua e le maua le whaavavau. Ua vea le oa malkamau ainga ma mea, ua e le amana i ai le tangata moni i tonu e i ailo na whaavavau, o le manuia e whaavavau. Ke lo le o langa le nei, o le o langa le nei e pu'u tele, peitai, e pu'u, ai makuata ua lava le kaimire ke ola i le lalolangi le nei. A wafo ila, o lo ia i le lalolangi le nei, le kaimi pu'u le te olai. O le awa noa le nā, watu e le tua i te oe, e tā penai oe, mo lo whaavavau. E lo le mele ke anga e kuai, e whaavavau. Ai whaalawe e lua taunu unga o le whaavavau. O le manui e whaavavau, ma le mālai e whaavavau, o le awa onga le ala tuspai. O le mangui e whaavavau, e ke le maua i le tele o ni mea e te maua ina i le lalolangi le nei. Ai e te maua i lo talia o Yesu i lo wolanga, ma maua se taimi o lo wolanga e ke whirwhiri ai, e whaafio le ali whaola o Yesu i lo wolanga, e te wha maua lalo ai i awangasala, ma e whaatuatua i le ngaluenga mae ana i e whai i sa taura mo oe, ina i a tutongi ina awangasala. Ke loa, o le mea siri le nā na tāua, e le leanga le oa, ai whako a leanga pe a avea le oa ma mea te maua o le mamalu o le tamau a inga o le maualunga, pe a avea mea nā, ma mea e whaalawe lawe ina ai oe, i le awanoa e te talia ina ai Yesu, ma whai se whirwhilinga e avea oia, ma lii, ma whaola i lo olanga. Te le tangata, ua misia le whirwhilinga tā ua le i le olanga, o ngā ua pupu tele i mea o le olanga nei. Le tua, ma tu te talo, ma wala au i lau fio ina ia awana i whaasase ina i mātou le oa, le maualunga o le mamalu. Whai ma mea mātou te misia i le awa noe whirwhiri le mea sili na tāua o le talia o Yesu i o mātou olanga. Mō lo mātou manuia e whaavavau, whaafitai Yesu. Amen.
Sumangumali now le hallelujah worship team Yesu sili o in tolonga tuai e le polakaramina le arito leola mo oima o le dia solulu i da o toi se fulu ono mala fa biru tau na tala o le tula e lua mo le tula fa tail sunga i le faifi au ya pasta la fa le copa le Assembly of God i lano i savai mo le tato polakaramina to mo le fa poponga taimi masani i le Aoauli taiao 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ole tingmine ole wa tono mai ni sine o tanto fa linga ma fa silanga wala vale longo puyeri e lo topa ia ma lo o to ma malu foi wala vale longo puyeri e o Samoa e le divine ole Aouli ni se fa mo anu wa fio anga ainga e fa pe foi ma e kalesia e wala va ia le nga tu le fa unga ole nei foi viaso e pe ona mo antu ye tanto fa linga ile aso male aso o le tātou tusi o le songa ma le tusi o le vau fili. A wuri ngalo sa lo minga o le tusi o le songa fa tasi ma le lo minga o le vau fili. E ma wai fa lo penga o Samoa i si sifo tutuila mamarua. O nisi utala tu o Samoa o la ngā upu o le matafa i o le matai. E le whinga o fa le lawe pe o fa i poiponga ma liu le o si o singa o ainga fe sila fa inga o paolo o si i fa alo whanangingo i kalesia ma le tele o le ngangana o whaalolonga. E na o le fitu se folu tāna le tau. Na o le ofisa fo le Radio Samoa le tolu pa tolu ono Hobble Avenue Marukau e maua tuai saulo minga. Morisi whamtalanga wala mai le tātou ofisa i le lua o na lua tasi lima i watolu. Lua o na lua tasi lima i watolu. E ale tātou numera na e whaima iailau oka ale ai. Ja, ole daar voor je me fijn. Ja, ona e anga isa oe lunga ole penga te fa ilangi le Radio Samoa. Ta ilalo le shop radiosamoa.co.nz. Shop radiosamoa.co.nz. Ja, ona fai ma yeilea o la oe oka i le dei fo i vaenga ole Aouli. Alexia tātou whaasilsilanga mole a inga sa tā whatoa e iwai sa vai i lewa mele whaaloalo tatawai ma tau te whaasilsila antuai e whapea ua i eile whirangalo te mapa o suafa o le tātou a inga sa tā whatoa i iwa o le a whaiele whilo inga mala talandanga a suli mawheo i uma o tā whatoa muango tia leunua i ali o iwa i le aso se fululua o se tema lua a whelua lima i le lawa o tā whatoa i iwa Whaasale le angi sa vai i Samoa, e whaiala i le tulai iwa i le tai au. Ma tau te talo atuai ma wala au lialo o tau pa ia mala o tau mamalu, e su mai ma tala au mai. Tātou a wai le aso tupoina, a wale whaamwe moe o siu tātou ainga, i e tau ma whaale le ialo tātou lo toi whale, ma so alau pule ai nofo po matai e siu tātou ainga sa fua fuaina. Ma ole a le tau fia lava le whai unga ole a tasi iai i alo tātou ainga i le aso i lau le awai mai. Ma le whaalo lava lo se ni le tātou whaasala launga le nei e swafa ole ainga sa tā whatoa e au fia ai tā whatoa waita lima, tā whatoa anga sa tā whaleti, tā whatoa Iosefa tā whakesio, tā whatoa leifa lima, tā whatoa fua mai tā whamuawaa, ma isi suli o le ainga sa tā whatoa o lo no nofo i le ainga. Morisi whaamtalanga e fia mana mala mai, e whaamsota iene an tātou numera ia o le an tā ua masuafa o lea e tā ua i le reia Aouli, tā whatoa fua mai tā whamuawaa po esta tofi lau te vanga, e te maua i le olua tasi o valurima o iwa o iwa lima, olua tasi o valurima o iwa o iwa lima, e po le olua tasi o lua iwa lua, ono fitu o. O lua tasi o lua i valua, ono fitu o whaawetai. O le whaasitsilanga mo le fio anga o vai e sa whanta. E whaasitsila tui lewa ma le whaaloalo i tawai. E le mafutanga alo matama whanau o le reinu o vai e sa whanta e whapea. O le awhia le tātou mafutanga masani le stora nei aso sfutolo se tema lua whelua lima e whaiale i le tulai tasi le Aouli i le lawa o lutu i mangamau i le fall in any place i mangele e vala awantu i le paia ma le mamalo o le tātou mafutanga
A misi o tama whanau si o tātou nui au ki lani nei, e awhiwhia mai tātou whailoa i mafuta i le tātou mafutanga. Morisi whaamtalanga wha a mole wha so ta ianele ta i whono i le olua tasi o iwa lima, lua valu. Olua tasi o iwa lima, lua valu wha taiolo sinia, e le laulau a whono la mafutanga le whio anga o vaie i au ki lani. Malai tātou whaalinga mulimuli leo tanu mai le official radio Samoa le mafutanga le ainga I whale toi I sātu paitea. I le awa male whaanoa le whaasilsila antu ai le mafutanga alo matama whanau a le tātou ainga I whale toi I sātu paitea. O lo ala lampa papa au I so seitua au ki lani nei e whapea. E toi fia mausa tātou whilo inga I le astone nei asos fulutolo o setema I le afo le tasi le Aoauli a wani sio a tātou fuafuanga sa fuafuaina. E fia whaataunuina I le astone nei I le nofanga masani o le Valu Lane Road I Weymouth I Marurewa. Ai morisi whaamtalanga whaasota iane ia numera ia o le ata wailunga o le olua tasi o Valu Whao iwa fitu valu. Olua tasi o Valu Whao iwa fitu valu. Po le olua tasi lua o na lua fitu iwa fitu o tolu. Olua tasi lua o na lua iwa fitu o tolu. Whaamtaiolo senia e asianta nu o sala malau tafi sirapati te whono le mafutanga ale ainga I whale toi I sātu paitea I au ki lani nei. O nisi nau tātou whaalinga ma whaasetilanga leo tonu mai le official radio Samoa le nei Aoauli o le asolulu ina ua toi se fulu minuto lo toi o na tālea o le tula e lua. Radio Samoa. Taslima I watolu amo. So night, when the
Mamadu John Talo Ling Chula and Lua Telefomo oi. Ailing and Gata Samoa. Famalo Antia Christina Janawasa. Famala Ingole Mam Joina Melaboni Australia. Langato Leo Iterita Wallafai. Yamale Sunga Yapasa. Oi. Aoauli se kupe kongoraka. Kia Idangaka. Yanga. Wale makwale ya masekupe kong abi faka kia lungor footpath pasano ya ngalele ya kwese samani pangalele ya sekupe kong rekara Wama vai atua so lele mo mafuta Masani ngabeana wiloina Sasiliona o eva ile masina Seulo upaloma uwalayona toela wona Ilo una
tala nei mole le Johnny Sila Pacifica mai a te romo tayo nei tal flava e le tapuni ana mata upu man far velave ia Top Phillips e bera far ia leo ina wo mai ona la tu mo ina se faula ingo fana sa ia umia Phillips sa solo time man fa na lai to tolu ma mo wai le va mo tu ma nga ile tu ma lo vai kato il later fa to sango vai Aer va veola so for va so nei sa fana ile leo mo fano ile ora ina o ia fana ina le leo sa mo muanga ia ina o lipo ti ina se to mo faingo se ngoinga o se falo loa ile ayo pio o na fine matua na o le fuma le luto sanga sa la fatasi le ngoinga sa le fa manu lier fa lave ai o le leo sa fana Phillips sa la velo na ulu matele ia ni to tonga sa fa solo ia Muliane le fia fela son fola va ia ma wota mai tila ke to lua le vai ngore va matua sa to lo wapiai o sa ngore mu ma wina twai le to singa le matanga ro ngota mai ti mo fa ia sia ki fa fo mai o le fia fena na fi sa fa ia ia le kom sino leo Richard Chambers o le a umi se tai me fa wa wai su enga ile fa lave mon nei mata opu ba ia ta wai o lo tilo fo inisi sa la to loina ai pe sa fa la fia ia Phillips malana fa nau ile fa to sanga Fadia Chambers sa la to ilo la se tulanga matau te lo Phillips o le mafu angalena sa faiai ma fa te tenga i sa ilinga ma o fa lave sa tu mai u fa ma ni la to mau ai ma tele o fana sa ma wina i le wila pa fa i le pole so fua ma le no fanga sa to lo wapiai sa la to fa i loina i le so nafi ia ta sa po ino le no fanga sa fa mau to Phillips ma lana fa nau ai le fano le ola Wala pata ia kom sino tau tua le malo ia whaia onga wa anga turunga lua. O le alato whakinga i tamai tia onga ma o lato ainga pe awhai. Ai wha wau le lato te. O whaia onga wa anga turunga lua. O le whaia nei le lato palo ta mo le whaia si te. Ina wa lato te ena le ofa muni nei ana matanga ruenga wa onga. O le songa fosa tapuni ai le palo ta whaia onga pe lato te talieina ia le ofa si tanga. O te tongi le wao le lua te samari fitu. Ma le fa te se mo le ono pasene le si lua te sanga. Fa aria le unia fa ia onga le NCDI. O le ofa i le o fai lo ai le mamafatua o le taunga taro soi fuanga. Ai po le fa tino ina se lango taro fea ngai mo le au fai ngā luenga ma tamai tia onga. Ma lato ta wai o na sui wa mau te tui le lato palota. I le mai ai ona te ino le ofa sa fa aria i le uni. O le palota mo te sa amata te tala i le sona nafi, mo whaia onga tulunga lua, ulua onga, le au whai ngā runga lango, mo whaia onga whakatoa. Ai wa whaalia ni kom sino tau tua le malo, Sir Brian Roach. O se te e whaia, ele ngata ina awhi ei tamitia onga ma potua onga, ai whapena ma mātua whai ngā runga. Ma ia tā wai o le ofo se ofo le lei, ma se awa noa le i whaia onga tulunga lua talia inai, ma mau ai tupe whaapopo ia lātu tanga. Ma alo fia ni sio fa uila vea i tamaiti ma mātua. Ai peitai, wa whaalia le sui o le unio e wha maabo poina whiutana inga Liam Rutherford. Sa tu leia ia whaia o ngā mori pālota ina o iai lo lato whalongona e leo langona ina lo lato leo. Ma ia tā wai o se le mautonu i whaia onga o le na o tongi a e mana na o fo i le tele ato le lango i ao onga i tonu o potua onga. Sa longoina i wha tonu an wha masnonga maulunga e o kilani ni wha ilonga o ni whala au e te te ai i le atu tuvale le mawhau le antidepressant drug. Sa maua i tino tamai te toa lua sa tua ia. Le fasio tia le latina, ma tō i tono atu pau ai teu i se no whanga, e teu ai mea tō tino i au kilani. O le wha masnonga Hagyang Lee, sa amtaina le asonarafi le wha masnonga maulunga e au kilani, i whola sanga moa ma ilo ia leo leo. Mali tu de te, ia Lisa tu lava moia ai sa lango ia ni loia sto lua. O tino mali liwo o minu jo, ma yuna jo, e ono ma le valu tau sanga o le mātua, ili temi sa whanoiola. Sa maua i le lata e le whātau sanga mulimuliane, taro na whasiotia. O nei tino mali liu sa maua i le tono o tupau e lua e se ainga. Sa lato whātau wina ia mea tō tino di tono se potu e teu, ia mea tō tino ua leo toe amana i eina, ili temi sa whai e se whātau toi. Whaalia le loia leo Natalie Walker. I lana whola sanga mua. O le whano le olo tamaiti na se manue le maua. Pe ana wha PLF te iaia li, ma wha whitau li tau tupe matau whiari tongina. O le no whanga o teu iai mea tō tino sa mafua ai, o na whaia iai le whatau toi. O lo whinau ia leo sa whatsi o tia li e tamaiti i le vāle o ngā tonu. O le tau sanga i luafe sul valu, ma le tau sanga talu o na whano le olo to lua i le kanesa.
Ia suenga mo ni vai la au Samoa ai le ia yo fai longo fo la au te ai ile atu vale le mafau tino tamaiti. Faria waka sa talia li o ia sa mafo ile fano o tamaiti ma tu o la tino di tono a to pa mo teu no fanga te wai me to tino. Ai o le taula inga fa tono fa amstonga o le faia leo se fai unga pe sa le anga lulo li ile teimi sa ia fasio ti ai lana fa nau. O le uai pare me te mata i sa mo le na tasulana no fo inga sa se e le tofi. O avenela na fa malo alo ia i le pare mia fiflia. I le ana fora sanga i lunga le televisi le asuna na fi Samoa. Sa ave ai ona mo onga le lea fia me na mi ta afa i le la aulia na mali e tole wa te plata i va Fose Schmidt. I lona ma na malo i le whainga palo tala tele le tunu ore wa whemare le furulima. E tons furi na forsa a manu malo i le vang wha upwhaia la auli al mali e toa le fast. Ma ua whaalua ina ile numera na forsa mo le partia le HRPP na la su whaon foa. Ai fase fuluina o maurunga tuai. No forsa mo le partia fia me. Le Samoa United Party po le SAP le ana to tolu. Sa whaftea e fia me i tangata palota i Samoa ilo latu on sai ma le awai le ngasi senga o le whainga palota. Ma ia ta wai o leo le tunu e towa latu le palota o to e whailo ai foi. Le malosi ma le mauftutu na i le whate mukalasi Samoa. Sa ia whaftea foi le li. Ino nalo fatuno e sa mo mo no file mu ile tunu awa ya tu le nga se senga ta o fate mo klasi sa ia failo fo ile sao e kale si oni to te talo mo file mu sa mo ia ave fo ile na fa malo mo le parti le fast sa ma malo mo no ta ile la ule le mali to leo le Aoulina le sao sa mo le si lima to sanga o mai ona fa ma ni le le malo tu i male i fano va le to swa la vile lua ia a matanga o sau whainga le parmene fōu o whirwhiria i la solua le vas fōu i le no whanga le tōna i mato multi-purpose complex malo ia ai o nā mata le whainga malo lona sunga le valu le parmene talonga o le manu o le turi vai o le tama sao o le karapula ka pilika le Dolphins hamiso tapo i whiro o le alema whaina ta alo mo le tamarasanga whaavau malo le Pasifika o sao ngiatu e tue whaksiatu i a Samoa. Ai le ila vea o tala whea vea i saangi a sola di tūlanga wha awa wai o na taalo le tama i lusu whāteu sanga mo Australia pe a malanga Ingilani ai pole a wai a sa mo mo le tama sanga di pore Pasifika. Ai sa longo ina vanga o tala le AAP o lo ola lango i tapo i fido i a sa mo i wha amtalanga whala o tele ar kalapo le Dolphins ina o wha maoni ai. I se wha amtalanga sa wha matuina le Dolphins a ta wai o le atama o ilo ai ia Hema, o le alem fo talo le tamar sanga mori por Pasifika. E ia fa mo o tulava de valu vai aso le toi talo ai pe ona ta o el klapu. Tapo ai fido e on tupu anga sa mo le moto Torres Strait Islander, le moto le va Australia ma pa puni kini tal tusanga no matanga ta apuriki o Australia. Sa ta alo mo sa mo le tamar sanga ri por rangi raf ma le fulua pe tan. Sa fa man uri te puvaya ile talo nga amata. Ona ta aloi le mo ta alonga foi tau le ono mo kangaroos Australia, ma ta alonga sfulu mo Queensland ile ta marsanga o fastete por state of origin. Ola am tanga o tau sanga nei sa fa ali ta po e fido, olona tina sa mo le moto Torres Strait Islander, ai olona tamar Samoa, o le melia, o se mea mana i tele, i ta mo e fai msui o Samoa. Talo fa Samoa. Waule ne yo kasputi alu, awal suia lingila wala le kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo, Radio Samoa, bevela a. O sa fifia e lo tolu. E musika. Kalene wa watu ya pen. Ile fakutai ya fifia, ala fifia fakutai. Little imatautu Malependi sun la lai ngulinu Etai tu pito ia pia Sio untau langa manaya Le fepula fi mai le sami Ota umau fitu ile langi Wasulungi ya umasia unkani A omasa bali bali
masina se I susulu Ia Samoa lo umatundu Se I fai ma fia fianga Ia lana Tine matama Olo si vai ma pepese Matata lato ulele Na omae manila lo oleni Na oa umasia upele Tangi mai lewati Olo otumai imatapele Ai omae va masia upele Ta oto ai o pese Matilo tino atu isisifo Olo otumai ai le casino Mauna moli Paata amilo Peito se peramitai ai pupito Le masina se I susulu Ia Samoa lo umatundu Se I fai ma fia fianga Ia lana Tine matama Olo si vai ma pepese Matata lato ulele Na omae vanila lo oleni Na oa umasia upele Watono matatau le ingoa Wapa ingoa ai Samoa Le peni nau le Pasifika Wapa imamita ngaya ita Faapea ona lauiloa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele le au mai moa Ia Samoa Le masina se I susulu Ia Samoa lo umatundu Se I fai ma
mali na lo sunga ya tofi fa o Sofia le divaingo la Aoauli ma le pese e te fai fa lo tanto tru Samoa fa talavan tuelo so ya so o mantini e ono fianga i fu ta fonga e manga luengo le ya so lulu Christina Tanvasamla ngai nai me le pone Australia pali sina va before ile fiu telemoni malo le so i fu ma ma le langi mai le divaingo la Aouli. Atono le nai la walunga tu tatu telefon i lea soma lea so talu mai lea songa fua la matanga o le riva yasu le whanaina i leo o le li i swafa ia Tom Phillips lea sa ia ave whanana ina lana whana we tonu mai totono o le whātau sanga ua tuana iatu o le vaveao la o lea songa fua na se ima vai atu nei o lea sa whape lea o na whanaina i le li i o Tom. Ia se tasio mano le malo le safa pe ona awina tu I fole mai. Ia mo tonga fitinga ona o se manuanga. Ia mai le tawhanaina le o ia ele li o Tom Phillips. Le lana whaliwa tu loala ia leo leafu. O le matanga alwenga o leo. Ia ma tangata wale ina I loa maleli o Tom Phillips I le vaveao leo lea songa fu o le vai so nei. Ia mai le nafa tausanga. O lea ua maua uma. E to tasi le tamititi safa pe lea ona maua whaatasi ai maleli I o Tom Phillips. I le temile na tupu mai e le whalawelawe le vaveao. I se pitono ui nai waikato. Pe lea ona ta ua mai maliputia mai lea le mtanga alwenga o leo. I le mai le nā taimia o mai le taimine. O lea na fsosoani lea tamititi. I le mtanga alwenga o leo I sa ili. Po o ngā whia tonu o le tonga vau. Le sa la tonga no foi malo la tutama. Le sa fa muli pe fa tali mai I si tamai te to lua. E te le an taimi sa li putia mai fa mai sa masalo mielva ai I ma o I to tonu o le la tonga pitonu. Pita o le ni o Tom Phillips e ma sani I le tonga vaule ma sa I fo I le tulanga fo I le manu le malo. Sa le mana da o e va veanga. Ia whaia se tūlanga fo I le tau ma whaia awe se wha malosi I le whanau. Ina ni te iwa tupu se pewhea. Pei ta I lao le mata upu I le tūla I mai le waweao la sunga fu o le riva yasu. Lea sa wha peona whanai na I le li o Tom. Ia se tasi leo manu le mano. Ia na le manofua I ei loa ma leo. Ma wha o antu ai ia pe ta whanai na I leo. Nei wai lava na maliu ma wailo na sui fua. Ia ai mai le nā taimi umi. E le I toi whailoa I lava ia neifa na ua toto. Mano la tau tina. E le o manino mai le manto le vaipo le ale tūlanga sa iai. Ia le mafutanga. Ale tina masiana whanau. Ai le ave sia wha malo si lea e lo la tau tama. Mai le tausanga e lua afe lua se fulu ma le tasi. Ia mai o mai lava I le taiminei. O le na sa unoa le minista o le matanga alwenga o leo. I sona langona lofa I le tina o le whanau a le li I leo Tom Phillips mai o mai I le nei tein ia mai le mautino fo po le a se tein e ma whai iai e le tina lea o na toi wa aisiana whanau ia o le tūlanga le da ia mai e mai te watu fo I le I whaamtalanga e pe on tu ina mai o le a wha pe lea o na silasila iai e ma ilo ele fam sinonga e ona una fo le mau fa pe so le talo fai talo fai e si neitina talo fai si nei fana wa maliulo la tu tama ilana fai unga e sa fai ole tamo fai le ave sela na fana ya mai a inga o lana fana ya mi se lavolo la tu tina ya o le wa umalo na soifua ai o mai le temine e ui o lea ua maua umar whana we toto ai le o mawhai lano le tūla fot o na wa ai le tina isi ana whana ia ele ngantala ai le tūlanga mawhatia o le tina ai talo whai ini langona o le whanau a wau te iloa le temile mai le nā tausanga lua whelua tasi a nga I mai I le tausanga I lua whelua ling na o le tasi al tangata le whaalongi I tamiti. Na o le lātou tama. E tātou tele mai lo pen tau whaine I whanau e sola esi. Ia mai le tonga vaule sa whaalafia I lo lātou tama. Pita iane.
A whai o lewa maliu. Ini mawhauwhaunga fwoi o i la tau e popoto. Whai mai. E umi fo i se tei. E tau wha a te ai mawhauwhau o le whanau le e toto. I alo la tau tama. Pe sa wa ia wha le leipo le ale tūlanga saia. E le se tamaititi e wha a fwose i a ona tau talamai. Ia i le me sa tupu ia i la tau. Se i vanga na. Wa ia i le me fo i le ta ua o le healing. Ia pe ia i le tūlanga fo i le ua fofo ina o la tau langona. Langona ma fatia. Ia wa o le anta lau te wa ia tu i le fali ia le na tō i au tawhane o le mangu. Sole. O te le ilo pena wha a whewhena manu nei nei whanau. Ia po le nei fwoi ainga. I le tau malulu. A whai o nei te langona le maa lili i le teimi o le fiafi po le po i lo wanga ia nei fafo o lau maota po fafo ane o lau lau. Ia nei nofo le mai mawhauwhau. E na o sina tāpo leng. Ia masina fale ie. Le sa wha alafia i le tamalea. Lana whana witi e toto. Talo whai. Ia lana winga a e anga ia tuewa aile pe piki le whanau le rei Aoauli. Ia. Tu antu ye msa wopo voile. Kango e fusi mai si au whanau. Ma e whai antu ia ilato. Se au kia lofa kele ia au kou. E ui an kou whanong kakama kou ai ke kele. Ma kou le uskai. Au kia lofa kele ia au kou. Se ai ngā o la fia fia o le alofa ua
ua o le whanau. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car tua tusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A mantatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Fe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua fitu lua. Pe ai manau mia se tawa le fau molo ai ngai le tau malulu. City Car.nz. O le fitu au lele ma le fitu ta ia la o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po ua o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Māngele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanua o lo o tutoe aua lai te whaatuai ai lesi tala nei loa lo walo wala au mai i le olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu e whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. E whātula watu lau whāwhonga anga Samoa. Ai mātou te fia e whaelo atu le tau whonga po le tender a le Moana Rentals. Ori tā wale o lo fia whātau e se nātu. Sila ade i le tātou api o wholinga po le Facebook page a le Moana Rentals. O lo iai a toa lava le nisi o tā wale whou e fia whātau i nātu. I le tau whonga. E whangata le nei tau whonga le aso sfumalima o se tembalua whenua sfumalima. Ma e iai inga whamitoa. Mo lo sila fia. O nei tā wale o lo maaia ma tausi wha le lei e tātou insinia. Ai ua fo le vai teimi o le tausanga e whatau e sei nā tuai. Ai au mai isi ta wale fau. Au a le wha wawina o le tautua a le Moana Rentals i le whai unga le nei tausanga ma le tausanga fau. Monisi whabitalanga wala uane te vanga po New Johnny a Kau i le telefoni fitu ono lima o iwa lua. Fitu ono lima o iwa lua mo le Moana Rentals. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Ha
sia ia umi leola Honey say tali mai Wasau le vai vai O ale manongi Sa mea e ai Sa fiava ai atu e O e sa vali mai E fai mato o mana o lo vai vai Honey say tali mai Wasau le vai vai O ale manongi Sa mea e ai Sa fiava ai atu e O e sa vali mai E fai mato o mana o lo vai vai E fai mato o mana o lo vai vai Sufungamali nao fiu se mole tu fungama mele nao lino hani se itali mai io e wala ngona le vai vai wa sau le fia ai ia ma uanga lala e le fia va ai ia wa lady ko pai o le wa joy lu se fulu lu amidu tau na tane o le tulai tolu a wida tu tala i vai fanua le dei fo ia woli o le sululu le se fulu de o se te malua fe lu lima o le timi dei o le au si mai lau whaafungamalau mai moa i le saunoanga whaafutai a le fionga i le sui pā le mio le malu tausi i le fionga i le saoli i a tuala Bonifacio ia ai tātou tele i tau mawai i le dei fo i vaiaso ia malana tautua ia malana au nanga fo i molo tātou turu i Samoa e pei ona sasawa i mai le tausanga e lua whelua tasio o mai i le nei fo i vaitau ole tausanga. E mua lava ona o vai sausauina o paia sausauatā Samoa. Mau whaatulou le paia maurunga o sio tātou atunu o iona tūlanga whaalupe. A o ala le mafua alii i lau whaasausaunga ma lau whaafongaanga Samoa. I au malae fia, maota malawa, o le ngata i Samoa nei, a o so se atunu o lo tō e ma pāpa au ai. Ai o te lei a saina le tai mautufia le vai na momo i ai le tu ya tua i mulinu. Ma sepo la tai mo. O te muai to tō le ta amu te vao. Ma tapui le tapu tu po. Ma o whaapoi poi le lia. Whaalo fisao tupu na il malai o vavau. Le anga e whainga tau pa ia mo mamalu Samoa o le au mamala. O pa ia whale tala le lei. Pa ia whare malo, ma pa ia whale atunuu. O le au le toi o iai, a wae ta oto a o siala o. E le ai foi se tau tai e toi whagota sa ngone iai a wa o Samoa, o le atunu tofi, o le la au foi o mahea tofi to wha. A o le asa sopo nei le manuvale le dia seu o li. E ala lea i se whaafetai wha lea wau. Ma le wha lea lava, o no mawhai e le silisili ese
Ona ia tai bailo o tau soifua manuia mo so mātawola whātawaa. O tātou mawaile nei aso whaopopo i le wholaunga manuia a Samoa. O te wai whaatulau atu i le fiola o fionga i le au mamalu o le malo Samoa. A fioa o tau a fionga i sui o le fono o sui to fia. Le a fionga i le paale mia, tausi, a lii matamaitai mi star o le kabineta tausi. A fiola o fionga i le whaamasino sili. Susu le vasenga o whaamasino ma le mamalu o le ofisa o whaamasinonga o le whaamasinonga mawalunga Samoa. A fio le plestene ma le sui plestene ma alii matamaitai whaamasino o le whaamasinonga mamalu o whanua masuafa Samoa. Susu sunga i whaafearenga taulangi o lo la tau suina le ipuvai o le ola wa se manuia o Samoa mo a tai ao. A fifio tai o vaenga whaiuma. Ai meise le tai filiflia le sunga le laudi le mali atoa ma le vaenga whai o le whaatuatua i le tua Samoa tasi. O le atule i mai e tau ave le tātou malo i le isi pai a inga o iluma. Whapea sui manu malo le a whaatauto ina e a vea ma sui usufono o le pale mene e pei o na iai fuafuanga mo le vai asufou. O te whaatulou le tāpo iga mamalu o Samoa, o le pala ia lava lea e tama ma ainga ma lātou tama. Tu mua ma pule i tu au ma lātaua, ainga i le tai ma le vaa o fonti. Tutuila ma manua, i le afio lana a fionga i le kovana sili o Amerika Samoa, le kovana lutena ma le whainga malo. Le pa ia lava lea o sua ma le vai whanua, Fofo mai tulangi sa ole masale au mua ma le lau niu na sailua. Le fio le la au na motasi. Fatui le motu no fo matua ma le au va au to ma upu le monu tele. O upa ia na Samoa. Ai ole a whakatonu le malama ma vilitonu le ifia maina e tu sai ma le mafu anga o lo tau ma faiatu. Wala ngase leo e peo na silifia le taunu unga o iai nei le whai ngā filifilinga. Sa alo tu iai le atunu bo le isi pae inga fau wha pale mene. Mua bua o le vi inga o le atua e tu mau. Ai ao na mua na sili wha aftai o no lana wala uina o au nei o se au na wha tau waa. Ma sio a inga le tufinga o le sui pale mia o le tatou malo. I le paia inga se furufitu o le palemene o mawai nei. Ai meise o lona whesoso ane mai i teimi o whainga tā, a o whea ngai ai le sui ma le tau aveina o le tofi. Lona lua o lau whaftai, e momoli atu ia Samoa, le atunu, mai le taele o lo fatu, whawhitai ila o tau tāpua inga. Mai whaatumtumunga, tupu mai o le atunu, pulenga mamalu ali i mawhai pule, ta mā matina mā tutua, whale tua matausi. Sa o ma le malosi o nuu se i o lava i le whanauiti, wha malo ma whaafitai atu i la o tau tāpua inga. Le pa ia e au whainga luenga te tofi a le atua i so se whata whaitau langa. Tali tonu o la au tau tatalo e madua i Samoa, whaafitai mo lo tau sao taua, a wasa moa masona manuia. Lau fionga i leo mamalu le malo, tui maleli whano wale toa soa lau vi le lua, ma lau masiofo. Mo mori atu lau whaafitai, mo lau tāpua iga mamalu. Tau alu whaiwale nei sui tō whinga wha le malo sa tō fiai. Whaafitai le whaamalo si au, ia whaamanuia le atua i lau fionga, ma lau masiofo. Lau fionga le tamaitai palemia, lau fionga fia me, whapea lii ma tamaitai min star kabineta. Whaafitai mo le mawhitanga ngalue, le mawalunga le whaasoa, ai meise o la tātou ngā luenga whai whaatasi, sa tātou tutu whaatasi ai i nei tausanga o mawai, i to tonu o le pulenga whaatonu o Samoa. Whaafitai mo le tau alolofa ia Samoa.
E ui na sou le fōlaunga o no whainga lava wha upwhai o malo ai sa tātou mau le pito maia ina ia malu le malo o Samoa a wā o na tangata. O te fia whawhitaia le au whainga ruenga le malo i pulenga a matanga ruenga te itasi ma whaalapu tonga tūma oti i la au tau langolango le tātou whainga malo. Whapitoa sa u whawhitai i le tamaita i pule ma le pulenga o le matanga ruenga o tiute ma tupe maua. Ngolo o tau ngā rurue puno wai wa si ti ai tupe maua si o tātou malo ai meise o lo tau langolango i la o tau minister. Ka pia le tamaita i pule le ofisa o tausi mawaenga Samoa ma le ofisa o le so tu Sicily a le tātou malo i lo o tau langolango mai i la tātou ngā ruenga sa tātou ngā rurue ai. Si o utu malo o ngā ngai maunga tasi. Wale a fio li e lua, a fio le mapu fe pula i mto i e vau, a fio fo i e ainga sa pe sta mo sori. Ala la tai lo mamalu sa le aula, lo fale tufunga ma lau fa tufunganga, o oi o le pule. A fio le pa i o le ainga sa tuala, le nu o swafa sa ma le ulu mamunga. Le pa i le whalangilangi ya tuala ma lau fale sifuru. A fio sa la ma lau fale valu, ma o lua mapu. Hala la tai le mamalu ya o lua o matua fitalai, te vanga ma vai fale, la o lua fale o poru ai meise le nofa atua inga ya te oe sale murianga. A fio a inga sa la o no, le toa fio li swafa o ai to le foa ma sa lima. Mamalu le toa fai nofa i tu ainga ma le mamalu le fale a ana. Mo moli atu le nganga le whawhitai mo le nei awa noa wha auro. Na o maua e vea ia au basui o si o tātou tū malo i le Palimenia Samoa. Ma o ngalue ai i le malo e tau tua Samoa ma si o tai tū malo. O la o tau pule lea, la o tau whaatou whala inga mamalu na tātou maua ai malo. E le ngalo la o tau whaaloalo. Ai tauia ina o te talo pea i le atua i a lilingi fo whaamunianga i sio utu malo o wāso na lumanai manuia. Ia whaftai fo i sio wainga i sio tōrua i a sarona ma siau whanau, whapea fo i o uso mtua whawhine na malanga mai e lango ina le whaamoe moe. E ui ina ua le manuia, ai sa langona lava le mawhanawhana o na olo o tau lango mai. Mo le tātou sui whai pule o tau filifilia, lau sunga wa awao salo lo fipo, whamalo le tau, o te iloa wa leva, o wa lava tā pena foi oe e le atua i lau wa lauida. Sa ngai ane ai o le tai, e wha awau le tā ngā ruenga, o lo wha atinu nei, i manisi bea le lei o la e whaia mo si tai tū malo. Ma ia e wha moe moe i le mana o le sisili ese, e feso soani a te oe, o te whaamanui atu i lau nofua inga. Ia whaamanui mai le tua i a Samoa, tu mauro tātou whaatua tua i le tua Samoa, na ia tātou maua pēr whaamunianga mai a te ia, whaatua mau Samoa i lona file mu se io i le whaavavau, soifua ma ia manuia. Say follow, oh, il est malin.
Fofogamua na today Matia Junior Vailua le rivainga le Aoauli ina ua toi ona mala favidu tona tale o le tula e tolu o le nasa mai mo ma whaafunga le tru i le launga whaafutai e pole saunanga whaafutai le fionga i le sui pāle mia o le malo tausi ia mai le pae inga lona se fulu ma le fitu wala ma le whai ule lantu tautua ma le unanga foi molo tātou malo i Samoa le ngatei lea ia o lana tautua i tutonu o lana i tū ma lo tauta ia e la ufionga i le sao li i tuala ia ma le ainga li ia wai o tofinga o le tātou o turu ia e tau ave po le tamā po le tinai tau ave ina ia le tofia fai pule ia e au fia umātua i lava ma le tau ainga ia wai li se ngā wenga fai ngofi e whea tula utala i la taita mai tau i tono ni usila nei i le ngā wenga lo fi tai tunga masu ia fai pule tono le pāle mene o ni usila e sila le iai i fōlinga o le pāle mia o le malo ni usila ia o le na ia ma le tele o minista ia masu ia fai pule i le tele o vaenga e te tau o nanga iai i le aso ma le fu yaso ia e wha malo le o sai malo fo i le tau atai ia ona ole ola tautua molo tātou tunu wha malo i le tamaitai pāle mia o le malo tausi ia mi se fo i minista ia tauta ia e malo le fai o le faiva malo fo i le o sai ia i le tautua ino Samoa i tutono le nā whātausanga ia ua tua na iato. Mai tau ina i le so wa amatona ngā so solo atu whaululunga mtanga alwenga le malo le mautau Samoa i vaitele ia wa lava ia le transition le upa Peritania ia po le fsuia inga leo pule whai ngā malo le Samoa ua poto le wa lama whaiu ia e fōtua i mai le toita inga le fionga le li pāle mia filifilia le sunga le la aulia le mali to ia malana vaenga whai e pole whainga malo le whantutua i le tua Samoa o tasi ia leo le awha tauto ina masuia whai pule malava o le mauta i le nā solua o le veia sa faupe a tātou aulia i Samoa i lona lofa malonanga le lei ia tālusia ua e taunu ina i lo toa o aonga le whanau wha mali uliwa kuloa e mai le lima o sia wāntali ia po sia wā whawhine wa ngalonga vali lau pas wa ngalonga wakusau pike ia ongo sai
alofa lava. O se esi nei whaopoponga o tātou telefon mai vai whanua o New Zealand, mo le nei fo iaso. O le aso lulu lea na tula ia i lumo al whaamsinonga mawalunga i au kilani, le li o lo tua ia i le maliwa si tina matua, i lona whale i papatoe i le aso iwa o le maasina talwai o Augusto. Na te teel nei li i ona molianga, ma ua whaatulanga i nei al whaamsinonga le aso le a amata whaanga soloi le nei mta upu. E lima sefulu tausanga le matua o le nei li i, ma o le nei whaalawalawe o lo tua ia ai, i lona whasio tia o le tina matua wa valu sefulu wha tausanga o lona soifua, le tina ia John Billy, i lona whale i papatoe. O whaatulanga nei i lona whaamsinonga e amata i la solua sefulu valu o le maasina neo se tema, ma ua fuafua e whaanga solo mo le tolu vai aso. O lo tapul whaailoina whaalawa i telo le ngol nei alii, ma o lo tau fia i nei o ia ilwa inga leo leo, e whaatali ai le aso e tula i ailun whaamsinonga. Ua alapata i mai leo leo, e le i mai e ala to suenga le mta upu lea na tupu mai le wawea o le asong fuol nei vai aso i Marokopa. Lea na tula i aise fite na inga ilwa o leo leo ma le ali o Tom Phillips, se iau o ai ina whana i leo leo ma o mali wai o ia. I se li poti ala Radio New Zealand o lo lea wa nga iso suenga leo leo, ina ia maua i la tau na fisosoani pe langolango le whaala fina o le nei tamamala na whanau. Ai os whaamtalanga stasio tangata mai lewa i panoa na ia ta uai, e laki pe ai ai nisi e tula i mai, e whaailoa o la tau na whaala fia Phillips mala na whanau. O le toi whaamautinoanga le nā mai le komisina o leo leo, Richard Chambers, se whaapea, e le i tāpunia so suenga leo leo, i le pēna whaapewheo na la lafi lilo Tom Phillips malana whanau, mō nei tausanga i tele toi wha tausanga. O le taimi nei o lea o tu ina atu ta maiti umai to tolu i lalo le tausinga le oranga tamariki, ma e peo na mawatu i ulua i li poto le nei whaalavlave, sa iai whaatasi stasi al whanau malo lato tamaa, i le taimi na whai ai fite na inga ma leo leo, le teintiti o Cheida, ai o le tue whaafetaia o nei le ila vea pea whai nai le nei tene titi. Ai o Cheida la lea na fisosoni e whaasino i leo leo, le no fuanga na maua i ai isi o na te i sa alato so sola whaatasi. I te tono se vau matua petu sa mali 2 kilomita le mamau ese, mai le vai panoa lea na whana mamali wailo lato tamao Tom Phillips. I se manato le pule nuu o Waitomo, John Robertson, na ia ta uai, o te tau iso stasi o sila fien whaamtalango le neima ta upu, o na anga i mai e whaailoa i leo leo, ma fisosoani iso se me o lo lato te mawhaia. O stasi o manatu wala ngā mai le nei whaalavelave, e peon sau noa le taitae o le asosio leo leo, Chris Cahill, o manu anga o ngaonga o le malu le malo lea na la vea ai, a o anga i ato e whaafitau i Phillips, wa anga i ai manatu e fisilingia le awala, o loo whaatinoe ngā luenga leo leo i nei no fuanga mautua. Ta ue Cahill, ua laki sa ala talata atu nisi leo leo, ma waweayo na maua se fisosoani, a wa e tele ina whea lua i to otasi lava se leo leo, e whaia na ngā luenga i tua i no fuanga mautua nei. O se si o manga i ono la matia aile saonga leo mua leo leo a o ngā lulue, ma o se i tua tau foi o na tau silasila i aile mata ngā luenga, pe o saonga le mu lawa le ngā lulue ta i to otasi o se malu le malo i tua i nei no fuanga mautua, ma le vavai ese mai le to tele. O se suenga na whaatautaia o sawa i nei tua i unga o le suenga i whaapea, o le tuu whaatasi o niso malai waalele i vaenga o lo tau nuu mai ai, ma toi whae e se atuaini pa se se waalele. O le asefe mai ai ni Stupper Company, ai a tili fia i tangata whai malanga, e whaalua la tau tupe. O se fofuanga e mwhai ana sefe mai ele telo tupe, ma e ono pa ua i foi ma tau ngō fia pa se se waalele. Pe a whai e tuu whaatasi le malai waalele whaabao maa lo, ma le malai waalele mo whai ngā malanga i tonu lava le atunuu. Na ta ua le ofisa sili o le asosio malai waalele New Zealand, Billy Moore, ina ua whaatala noa e Mike Hoxton i lana pokalame o le breakfast i le tai au nei, o se moi mitinga le nei waleva o na iai mo malai waalele uma, ina ia o mai le taimi e tuu whaatasi ai. Na ia sau noa, o le whaia whaapea o la afsosoani ia i la tau, ina ia atili faustia le lei malai waalele, se fe mai ai fo i le tele o tupe whaalu i overtaimi, ona o le ese o vai panoe whaatulanga i malai waalele, ai o le tuu whaatasia
O le atele ai fo'i se lelei o le a maua ai e tangata whaimalanga. O whaatalitali nei la se taimi o le a wha mautu ma whaatino ai loa nei suinga. Ma le tala muli o se tangata anu Australia le ana tua ia i le sola ese mai le vaipanoa na tupo e se whaalawalawe ma tau tia tau ta avale. E lata il malai wa alele i au kilani ma maliu ai stasi ai o lea ua whaailoa le ingoa o lea alii. O le alii mai Melbourne Australia o Michael Rockefeller e tolus fuluono tau sanga o lona matua o nei lea na tula i ail whaamsinonga mawalunga i au kilani mo le ulua i taimi i luma o Justice Matthew Down e tali i ona molianga o le fasio tangata pa i valea e mafua mai lea whaalavelave. I le tawala atu i lana loia o lo o tete e ai lea li i lea i lona molianga o le fasio tangata pa i valea. Le whaapongaia o manuanga i stasi a o ia aveina i stulanga ma tautia sta avale. Le mawaina ia teia o le whala au whaasain o le aisa. Le aveina o sta avale au matua ova le avamalosi maisi vai la au whaasain na mawailo na toto. Ma maua fo i aile la au on marijuana. O lea la o whaatulanga le whaamsinonga e wala au ia o ke topa o le tausanga fou. O le asolulu tolus fulo iu lai tausanga le nei i le tuso le whaile ma veao na la vea ai le taavale le li i lea o Rockefeller i George Palt Memorial Drive o le awala tele anga i atu ilmalai valele ma o lea whaalavelave na maliu ele tamaa ia Arvind Ronald Kuma fast full 5 tausanga le matua ai tau fia il whale mai ini manuanga o ngaunga siana wā. O si tamale ua maliu e whaapesa li poti o le tae au pōle nā sanga i atuaile la ta avale i malai vaalele mo le fuafuanga e fia whaae e sion to olua sa fuafua e malanga i fiti e au waile maliu o sona anti. Pei tae na le i tau nuu nā fuafuanga uma ina ua la vevea le la ta avale ma le ta avale le li i ua mōlia nei. O si tala la tamai a se uo e vāvala lata i si a inga na afia sa whailo atu i le Herod o lea ua whaasolo manuia si fine o Jesoda Grunda mai manuanga tu ngā olona maia a Rio o loo ta oto ai nei whale mai miro moa. Tatou telefon nā mo nei fo e Aoauli, tatou whailoa i la soa tae au, whaasoi fua i. Le dawa whaafonga le tino i sau tonga o tātou tala i vai whanua i le nei vahenga le Aoauli me le vahenga o tala fulfatui a manu le leiko o le amwhione toi whaafonga i le Aoauli a tai au. Whaamalo atu ma whaatala vātu i mātu elanga te leo le whanau a onga lau tu wā onga o le nei a Aoauli mālo tamaiti wa me yau tau ea me le onga i le nei aso le lei whaamowane o tofu si pau. Ma va ai pena e loa tu malau apia onga po la ia onga i fo i lau kesi i le nei a fiafi o le aso lulu. Ala venga nei le tātou talo le taulanga i antu le poana nei ma le aso antai au mo au kilani antu ai ma Samoa. Alanga i antu le poana nei fa mai e ono ieina i uwanga i tolu vā māsalo ai o sa viliangi mai le tu i mātu i se sifo mai tō whaatau tau i no fuanga ta lai lai au kilani. O le mawhanawhana i le sois fulu ma le iwa tikiri o le manulu i le poana nei, se fulu ma le tasi tikiri e mai ngoto le la i le valu miru te ailono i le fiafiana nei. O le venga mala so antamo au kilani o soane le la i le lus fulu ono miru te ailono i le taiao, pa mai ono yaina i wanga i le taiao i kilia mai inisio taimi o le taiao o le a whapele o na a waoalanga i antu i le Aoauli. Ia mai tolu vavasalo ai ia timunga i taimi o le fiafi. Sa viliangi mai le tui sifo i whiololo ia leangi mai nisi o taimi o le taiao whaasolo i nangi mai le tui ma tui sasae i leanga i atu i le fiafi a taiao. A talo whantua i le lo tātou turu i Samoa venga le lo tātou tala o le tau i leanga i atu le poana ni mele so an taiao mo Samoa. Olo iai whautuanga mo timunga mamafa o loo wha malo sia lea mo no fuanga i tūlanta i vai tafe i Samoa. O le iantu le poana nei mo Samoa o le iai ia nei timu. E ono mamafa i nisi o no fuanga, pupu i nisi o vaenga e atoai mawila ma whaitili e ono iai. O
le venga mo le soa te amo Samoa le anto uluva vasolo i timo ma e feololo le mamafa inisi o taimi. O le tulanga nei pione yewing o le tawi le so. Joy fu mo le soa te amo le ngata mo i tātou nei au kilani e fa befo ilo tātou whaasiro manga i Samoa. Last time I walked to the dairy, there was a big dog roaming around. I don't want to get bitten at my age. It's better just to have no milk in my tea. My daughter will do the shop for me next week, so I'll just wait till then. Roaming dogs make kuia like Panisi afraid to leave their homes. If you own a dog, make sure it doesn't roam. For you, your dog, and your neighbours.
A message from Auckland Council. Tāmaki Tūriki, All Together Auckland. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisi le Omega Cars. Malo soy fua, ol si Fofoga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se kia Radio Samoa. Ole Timilangula Wansi Radio Samoa se antias full of 2 minutes to 10 lane to line tonu to e fa talafan tuai ole vang ole Aoauli man tu elengan to le fana wa onga ya ole na wa nga yantu ainga ole family mai tu wa wa onga pa wa fa mana to le tanto programa vai ane ola to fusi pau e da nei te u fa tu to le ya ona ba le se sala tupe ma ya pe afaina fo le tavali. Ja, maar van Peleona faina tuilo la to saungale mo. Ja, van ja, on mo meer se so animo e malang ta van le vai ta. I went to Pololo fa ta simela sunga ya Victor all the time world and auto limited yo Tara. Ja, wat voor je se fa mana to mo ta to ile ya solulu. Ja, o nga to no ya so le vai so Victor malo nga lo malo le fa malos. Ja, se como no era to fa so mo malo la gon sa malo ta to lo sunga. Pasalo foi lo to foi nga Samoa na to tama nga maso pero na to pai mai mo sa malawa ya malo lo to malo se to ja o tanto wa dialo nga tonu nga le mo nga wenga o le ya so Victor o ani vai nga lo fia nga malau sunga wa fuini tanto fa bito ya ma tanto to tuana o lo fia fa nga ina pele tanto o tru nai pisiele tanto fa le pa ya le nga tele tanto fa le engineer ma pumping sing. Ya hotai fonga mo mato no ya mata tu de tato fale engineer ya mo mato tu atusi ya le tasi de matolu sta makivo ke falero sa ke se vai nga lava ya tono fafo ni me fale tono ta vale ya suma ya beta tando fa ne so sa mo pensa nga mato mo se so swani ya o le tato full service ya transmission service fa tino ya mato ata fole le lifi ate lifi lo sa mo lunga lo inisi tolo inisi mo lunga Pate te whaia kore poli lift for the lowing o snoko patato pu pasi mana tuana tato po wili lava whaanga o mawata to pu pasi temi nei so se tisai lava mo e mātou e whai mei rafu kiringa pia na tisi mana o lava e kesu mai i tatanga i mako pu pasi lo mo temi i talala e mato no mo oi kai whanga tongi no tato finance na le lua skutara i le veaso ia pia ki oesi a palai i lai sene ia tono masinga o penstatement ya para eso pupas y de tanto a company hasta por le fa pima to the stairs ava pe o le pasi de polo ta vale la foque pa ya pe na fa pi de stairs hasta por le ga por scanner que na fa de to lo ta vale na wa ya y hasta por le ta sta fa ta wa hasta te ne ka ku so cha ya ta mo moto ta vale po ta vale twai de tanto fa ta vale fa do kulinga SUV ai te ta to to apu o le Ranger Highlight uma le teu uma na o modify asa te vale ia o se vale no mo ia ma to ia so do filinga so la vale no way ava pe ke inisi me mo ko dunga ta vale ia na va pe ke o le sia le sikime ko na wa no ti e te mini ia se vale no e fa sa ina pe no ko su ya so la va o ia tiki se me ke pe ro na te sia ia Tolo vale tato a fere mek, wala vale studangi mato dunga rau samre pasau. Pada mato fena tulanga mo oe, tato pa umasa, mato tato fiki apu, uma hoina listi, uma hoina pa pide stoko, mare pampa, pal tato pupa, tato fiki apu pa taua, rasa tela, ngai kau ki apalai, alai sene, tolo masinga o fek sene.
Apalai sa utawari a mātou tarifa mātou le tui iri. Ia mara utawari tua e watu sa utawari fau i mātou patawali. Ia mana tua e molo a kia spēti a polo ki o tupe tanu moe da peta apalai i ngata tō whaina e tui tongi. O le numero le tato ofisa o iwa ruku te whāto lua lo o. Le tato wharipau i a sati fitu suru pecho o tā wha o poupa tuai. E te mea ka masa masai sūtima se whaile rua sūranga i tunga. Rua sūtala te nila masa rwa iafu. A whapela e tau sūta whikena o whiki mea ki a morauta a vale ia. Ia a morauta a vale tonu. Ia ka tanona use tā mo te whaki kaute e whaipera SEPT o whiki mea ki a masa wharipau. Sui po e wharuta a vale a whapela ngai kaute a sui po e wha e whirira walai men ia mātou pula o e raso te simai whātino ra walai men. Mauta ko whau masai, tau tasi na tōru fitu. Ia se te brand number ia olo mo ia mātou a whapela ngai kau soni o ko agi Samoa. Pēto whina i kato tau no tau mātani o te polu mora wale e whamamawenga mo e i tōru kato. Tata no whai tono kato whita mo te tōtoni. Tā wano neve aso le Honda Civic a te puru tau sanga lea te tō o le Honda Civic Type R o le Spoka pira surima le whemene a mata i le vaiato. Umana uma koingo teu puha pia whiki nai ko o le spoiler ia marpori ki pito i lalo i kato tā wale nai sa le whikiringa man i vaiaso. Ia, ria tātore si tei o le lei pai a whapei ma le witsko manatua o le interest-free e suwan masina interest-free runga tato whaina tongi ia pete si apalai dunga o tato whaineo. Ia o le numero le tato ofisa i war au mai ai o iwa rufi trasi tori o iwa rufi trasi tori o ia mo le temi ni whawhai whangamua mo le mātou nota i mo le ia whai watoi alo sunga i kura nasa rasa mo mua i o whawhi kua whai rawa. So i fuma i manuia le sunga ia Victor wa vela woia ma funga tau mo le molina o le tautua mala o nanga a le Tai World and Auto Limited i ona la lua i nai o Tara. Ia wala wala tautua ina o lau tupa ia ma o tau mamalu le rei tau o le tausanga. Lus fulurua mala fumiruche o te nei ia leitu la e tolu. Radio Samoa Tasilima i tolu Amo Radio Samoa Tasilima i tolu Amo Yeah. Feel my feeling kula rangi kaya. You still shine more where my money. No matter where you go, no matter where you are. Oh, shine more. I didn't not know that. Away,
My grandma and your grandpa, they were sitting by the tree. She talked about henna, henna. Aiko ane, come on fina alane, come on finane. Move your body, move your body, move your body, move. Move your body, move your body, move your body, move. Instead of my grandma and your grandpa, they were sitting by the fire. My grandma and your grandpa, they were sitting by the tree. She talked about henna, henna. Aiko ane, come on fina alane, come on finane. Sing that song for Captain Jack. Aiko ane. Sing that song for Captain Jack. Aiko ane. Sing that song for Captain Jack. Aiko ane. Instead of my grandma and your grandpa, they were sitting by the fire. My grandma and your grandpa, they were sitting by the tree. She talked about henna, henna. Aiko ane. Come on fina alane, come on finane. Sing that song for Captain Jack. Aiko ane. Sing that song for Captain Jack. Aiko ane. And when it's time to find home, we know the way. Watch this way, no gonna ride on the wave on a quest to my motherland, motherland. One wish for the venture, oh did I mention? I know the way. Sunset to the ocean. Now, ladies and gentlemen, it's about that time. Turn this thing on now. The drug transform. Tangata for long, but I'm winner. Electua on some tele.
mai, sale malolo. Girl, I'll fight for you, I'll ride for you. Push the negativity to the side for you. That flea love, that's on me. Your smile on point, that's on fleek. Hey, so baby, take my hand and let's roll. Let's roll. Ever my DJ, be my way. Vivianga sui fe filoi o le nivaenga o le Aoauli rau tui se fulu ma le valu miru teo na tālea. O le July 5 le tutua wha wau o le radio Samoa tasi lima i watolu a mo. A malo atu le turinga ia au i matangi loto tulia. Awa befo i leuso ia Terence Hankin o lo mafuto mai nai kale stete. Le nivaenga o le tātu polo ka lame i a mauto umalava o lo whianga i mga luenga tuta ma whaiva lo filima. Gene Collins Purcell va before we fang sa niwa fulau. Ma tanto ma le mafuto mai le nivaenga o le Aoauli talosia o le da wa maua le whana wa o ngā manga i atu fo i ainga o lo wha muli mai le oski ben. Ma le wha i fianga mo oi. Mole fa chali mai e po a e na te unga fai fa avale so ona vali la mo mutu ai le vali male fa e che le vali le na o me vali le ta se fe so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o le sa su ile o mai le na sala so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o le sa su ile o mai le na sala. So say tafa so ina o si oni tu si e vala awina ua tumolo ato ni mo si va rock and roll ai wanga lo ya o le papio Samoa o moni o si va le malama so oi nu tu ma la fanga I won't make to say face so far me telling a bear why fear si for ilava o le cha si se la va ore o ti se le na o sa su ile o mai le na sala so e foi le o si se la va ore o ti se le na o sa su ile o mai le na sala na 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 so say tafa so ina o si oni tu si e vala awina ua tumolo ato ni mo si va rock and roll ai wona lo ya o le papio Samoa e moni o si va le malama o solo inu tu la fanga I want my life to say face so far me telling a bear but fear si va foi lava o le cha si se la va o ti se le na o sa su ile o mai le na sala so e foi le o si se la va o ti se le na o sa su ile o mai le na sala
Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Do you ever feel like you're running in all directions, but getting nowhere fast? Even after working fast and furious all day or all week, you still feel like you've got nothing to show for it. It seems like we often major on minors and get distracted with so many unimportant things. I recently read a story about a young mother. Both she and her husband had promising careers, often working overtime to climb the ladder of success. Then suddenly, she had a complete breakdown and almost died. While she was in the hospital, her doctor told her she had two choices. She could either change her lifestyle or continue overworking herself into an early grave. Well, she decided that no career or amount of money was worth dying for and leaving her children without a mother. So she changed her priorities and lifestyle. Someone said, it's not usually overwork, but meaningless busy work that wears us down and steals our happiness. In other words, if we don't have a clear purpose and focus in our life, we end up running in circles, trying to do everything and accomplishing nothing that lasts and matters. You know, light that is spread out over too large of an area has very little brightness and impact. But if you concentrate that same light's energy by focusing it with a magnifying glass, it can set paper on fire. In fact, if you focus that light even more as a laser beam, it can actually cut through steel. We also have to focus our energy in life so we don't spread ourselves too thin, especially if we want to accomplish something important and lasting. A very successful man said, I focus all my energies on this one thing, forgetting the past and looking forward to what is ahead. If you and I stopped doing certain things, even some good things, and did only the things that really matter, then we'd get a lot more done. Remember, just because you're active doesn't mean you're productive. So what's your life's purpose and focus? You know, Jesus Christ came to show us why we're here and how to live for what lasts and satisfies. Why not ask Him today to take charge of your life? He'll help you build success and satisfaction that lasts by getting your life in focus on what really matters. Just think a minute. If you'd like a... Vivi
Supermali now level special everlasting praise to the divine Aoauli. Ma le pese wa whainga ina vivi I mea uma I le tua wa o iana whai mea uma lo tātou ai le nei o langa e pingo nei iai. E tōlonga tuai ma le polokala mina o le think a bit more o ma wa tātou uma le nei vainga. Le aso lewa toi valu mirute o na tāle o le tūla e wha. Radio Samoa. Taslima e watolu. Amo. Samoa eva te tele mo le tātou mautanga mai le tāu na le lasi o le mei fo le rivainga o le fiafi o lansa ngana o le tauta mali e le tātou mautanga e poto ala tautai. E le temi sasi la na ai alo fale tōma tauta i antu lau tau soi fu mala mātu wala le nāsa fo wātai au. Ona mawai fo I leo seisi a tātou mautanga wha wau I le rivai aso lona lua o le masina o se tema lua a whelua. Lima manuia lau singa o toi o le nei fiafi ma ori ngalo por kalam me langa ngai fo faiva te pena mai ai e le fionga ia le a tau savea e pe mai a tatu tala mai tu o le pasifika male la no langi e a tau mai le por kalam na o le malu I fale te pena mai ai le faltua ia e mele palamo le loan market ia wala le long puyuri I lo tupa ia malo tu mala malu mangalo I so leo le nei fiafi ma tu au fala au soifua male penisula tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungia ia umasia uhani a o basa le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia kianga ie mama atene matama olo sisiva ai mapepese matata lato tunele a oma ele mafai nanga ona ngalo le tape mali o vaisingano ono ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisiva ai mapepese matata